chi sono sti cucciolotti testa giù vai via vai via passa via dai vai via chi sono sti cucciolotti ti arriva una testa vai via bobetta vai via cosa c'è cosa c'è fatta la fata la flacchi frank e piona oh la piona non abbiamo visto niente stai giù dai dai basta bobetta è giù